suka bekerja dan pemalas. Namanya adalah Ken Ngorok. Nama pajarnya tiap hari pun naik Ken Ngorok dia turun. Pada suatu hari Ken Ngorok bangun dari mimpi. Taranya dikelilingi jam leker. Dia bangun dari mimpi, kemudian belum minum sambil memikirkan minum. Dia kemudian teringat sesuatu. Kemudian dia berlari ke sana kemari mencari sesuatu, mencari barangnya. Mana nih barangku? Barangku mana nih? Ada yang putih nggak? Itu bukan. Itu adalah tagihan BKK ya. Iya. Aku ya itu simpan dulu. Nah, ya ini buku tabungan. Saldonya? Ya bikin nangis. Ini dia ketemu barangku. Dia mengeluarkan barangnya dari dalam celana dan wow, ternyata sebuah foto. Bedres. Betapa aku mengagumimu cair. 3 kali nembak kamu ditolak terus. Padahal menurut mimpiku kalau aku jadian sama kamu aku bakalan jadi raja nih. Pokoknya saya harus mendapatkan kamu whatever it takes.
bergegas menuju ke rumah seorang empu yang sakti dan sangat eksentik. Namanya adalah Empu Gondrong. Mana nih orangnya? Tak. Hei, Drong! Drong! Dengkulku, waduh, bisa kegerotak nih. Tuh, gimana kamu Drong? Aku pengen curhat nih. Penting banget Drong. Nih kamu punya keris, namanya keris Empu Gondrong tentunya. Keris ini sangat sakti, tapi belum finish, belum selesai nih. Ini belum selesai. Oke Drong, cepat dong. Kamu selesaiin dulu itu keris. Nek kelamaan, kamu yang aku finishin. Tak tunggu sini ya, kamu terusin. Berjam-jam Ken Woro nunggu, tapi si Empu Gondrong nggak finish. Tidak sabar, Ken Woro nyelonong ke kamar Gondrong. Ditungguin lama, malah dibawa cantik kau. Udah jelek, bawanya cantik. Ambil aja lah. Aduh, ini posisinya susah banget nih. Nah, ini dia. Hei, Rok, itu belum finish. Kembalikan. Udah sana, terusin bukunya ya. Dihuruskan keris itu ke Empu Gondrong. Loh, susah banget. Oh iya udah. Dan matilah si Gondrong. Bro, itu bubur dulu ya. Kamu hati-hati. Terus itu bakalan bikin sabri tubuh kamu. Dan 7 turunan, 7 tajakan, dan 7 pekolan kamu. Oke Drong, berapa? Thank you ya. Kenaro girang bukan kebayang. Dapat barang sakti. Itu Gondrong malah bangun kamu. Oh iya udah, besok itu. Suatu hari Ken Woro sedang berjalan-jalan. Tiba-tiba dia melihat saya putih sedang berdansa dengan seekor pria. Seorang pria, maaf.
Ternyata cahaya bumi itu adalah idaman hatinya dan beres. Dia berdansa dengan suaminya, tunggu-tunggu. Maksudnya aku tuh mau sesuatu. Mau aku ya, ngomong aja Dinda, pasti pengen aku, pengen apa lagi yuk, ngomong aja. Siapa tahu aku bisa mengabulkannya. Mau yang ini, yang ini. Mau ini itu? Mau apa Dinda? Katakan saja. Sebenarnya aku tuh mau ngapain? Mau titis. Wah, titis aku pegangin. Jangan ayo, bapak mati seorang mas lah. Dengan langkah tergesa-gesa, dia berlari menuju ke toilet. Akan tetapi jatuh di samping Ken Worok. Ken Worok membantunya bangun dengan mata tak berkedip sedikit pun. Jantung berdebar, pusing, mual, muntah, campur aduk. Kamu tak apa-apa Cahyo. Sambil tersipu-sipu, Ken Beres berkali lagi menunjukkan. Hei, itu yang di tengah. Pada ngapain? Ayo sesuai dengan merah. Ayo, keluar. Dah. Nanti dilanjutkan lagi. Oh, lah wong karo Ken Beres malah karo bomban. Oh gitu ya. Oh. Ken Beres bangun hari itu. Bomban mengetahuinya dan menghampiri Ken Beres. Selamun, kalau pada penayu, ayo cie. Sopo selamun. Gini loh Mbok, siapa dia sih Mbok? Yang kemarin itu tuh, kok keren bingit orangnya sih Mbok? Wis lah. Oh, saya gue kok. Itu namanya Ken Arab Benayu. Ih, pengangguran gak jelas. Pokoknya begitu kok dipikirkan Benayu. Bagusan juga sapot foto gue. Wes, orang jadi pirang Ken Arab nih. Yuk, mendingan batu buat ke dapur masak-masak yuk. Yuk. Jola